Meri tabi puji ngagai Doktor Nelson enggau pengajar ke bisi ditu. Nyadi aku pengajar Idah, bisi mega pengajar Agatha enggau pengajar Angelina Mimi. Nyadi kami seraban deka mantaika bantai asil senentang penemu, proses enggau chontoh transformatif generatif. Okay, next. Okay, tu konsep transformatif generatif ti ditemu kami seraban. Keterubah iya, teori tu dipunka Noam Chomsky kena taun 1965 ti dikumbai teori transformasyen generatif. Teori tu madahka mensia ti diada ke dunya ngembuan pengelandik asal bejaku. Ti dipandangka iya nengah teori ke dikangau Language Acquisition Device tauka LAD. Nitihka teori tu tadi, reti iya baka nembiak nya enti iya diadaka iya endang ngembuan pengelandik asal bejaku. Iya kedua, penyaku tangkai mengandai tauka dikumbai kitai penutur ke ni, penutur bahasa lah. Ngembuan pengelandik nempa sereta jaku ke baru. Reti nya uhh orang ke bejaku ke jaku tangkai mengandai tu tadi sida iya ulih ngaga tauka nempa jaku ke baru laban sida iya udah seruran mending ke jaku nya nyadi utai ke salah nya sida iya ulih nemu ngemetul ke meh. Nyadi penemu ke tiga nya aku meri ngagai Agatha, pengajar Agatha. Enti nitih ke ditu, teori ke depun ke Noam Chomsky tu mega madahka jaku nya tadi lenak sereta nyerangkum semua tukuh jaku baka sintaksis, semantik enggau fonologi leka jaku. Lalu ti keempat, madahka pelajar kognitif linguistik tu siti pelajar ti mansik penemu jaku nyadi dalam mental kitai siku-siku mensia. Reti nya tadi ari pikir kitai, ari dalam pikir kitai tadi jaku nya ulih ditempa laban uhh nitihka penemu ke keterubah tadi uhh mensia tu udah diadaka di dunya sigi bisi ngembuan pengelandik asal bejaku. Semina sida iya enti nitihka umur ari nembiak sida udah ninga jaku ke di uhh di didinga enggau apai indai lalu jaku nya tadi dikerembai maya kitai udah tikas umur kitai lebih uhh tinggi tauka udah tuai agi. Konstruk jaku nya nyadi lebih konstruktif. Okay, nyadi tu uh, reti transformasyen generatif ti ditemu kami seraban. Uh, reti transformasyen tu inya dikumbai uh, pengawa ngubah, nukar tauka nempa baru. Nyadi pe reti generatif tu inya pengawa nengkebang ti bepun ari nyulam tukuh pekara ti mit lalu deka ngerekai ngagai tukuh pekara ti lebih besai nitihka proses enggau rumus-rumus ti dititihka. Nyadi reti transformasyen generatif tu enti diserangkumka iya, iya nya proses nempa tauka nulis baru format struktur ayat tauka ayat asal ngagai struktur ti bukai. Taja pia, iya enda mai ubah ngagai reti ayat asal. Reti iya nya tadi Taja pan ayat nya diubah kitai tang reti iya agi sebaka. Nyadi proses tu mega diterangka enggau nempa ayat pelasar ti nyadi ayat tumbuh. Bisi penemu bukai seduai senentang reti transformasyen generatif tu kini? Enti ba penemu aku, aku nambahka mimit ba entang proses nya tadi. Proses ayat pelasar ti nyadi ayat tumbuh tu iya bisi uhh nyadi ari dua iti tukuh. Dua iti tukuh nya kitai ulih meda iya ari struktur luar ke dikangau kitai struktur luar iya nya nyadi ari uhh sanggah dilah tauka ari tulis. Lalu siti agi iya nyadi ari struktur dalam ke dikangau kitai nyadi penumbuh ayat ari dalam ti bepelasarka jalai jaku. Nyadi transformatif uhh transformation generative tu tadi nyadi laban uhh Noam Chomsky tu uhh pechaya tauka arap uhh siti-siti ayat tauka tempa ayat nya mesti bisi ngundan struktur tauka atur ti betul ti nemban. Okey nya aja ah enti ditambahka ari reti iya bukai. Tu pengajar Angelina. Okey. Tu nunjukka baka ni proses penumbuh ayat transformatif tu tau nyadi. Nitihka pansik Karim tu sigi iya bepelasarka Noam Chomsky tu. Proses penumbuh ayat transformatif generatif tu asil ari pejalai proses ayat engkeman tauka gramatis. Okey dalam jaku Melayu dikumbai kitai ayat gramatis ke nyengkaum chara transformasyen dipejalaika iya nya ulih ngubah atur tauka struktur ayat sereta ngerekaika siti-siti unsur dalam ayat tauka frasa. Nyadi dalam jaku Iban proses penumbuh ayat tu bisi nyengkaum tiga proses iya nya proses mugur, proses nusun baru enggau proses ngerekai ayat. Tu tadi uhh nunjukka tiga iti proses nya uhh proses ke sigi uhh bisi ba uhh transformatif generatif iya nya mugur, proses mugur, proses nusun baru sereta proses ngerekaika ayat. Nyadi keterubah iya kitai meda ba okey tu pengajar Idah. Okey aku uhh nyebut senentang proses ngugur. Proses ngugur tu ngembuan tiga bengkah atur iya nya uhh nyadika subjek sebagai eh ngagai frasa nama minta ampun meri tumpu ngagai frasa predikat sereta frasa nama enggau frasa relatif. Iya keterubah iya tu iya nya ngugurka frasa nama, proses ngugurka frasa nama. Nyadi kitai sama meda ditu chunto ayat iya iya nya baka. Mary, anang guai pulai dulu. Aa. Nyadi subjek frasa nama ditu deka digugur tauka dibuai kitai. Aa. Ayat ti udah nengah proses ngugur tu iya nyadi munyi tu. Anang guai pulai dulu. Aa. Anang guai. Ambi ke banding baka ku aa bejaku enggau bala kaban chunto baka bejaku enggau pengajar Agatha. Aku tau nibuh nyebut nama iya laban sigi semampai segulai enggau iya mih chunto. Anang guai aaa iya lalu nemu reti nya tadi anang guai anang ngasuh iya pulai dulu meh reti iya enda kitai muai subjek frasa nama nya tadi. Aaa tu kira proses ngugur frasa nama. Okay proses yang kedua iya nya. Next. Okay. Kedua iya nya ngugur frasa predikat. Frasa predikat tu reti iya muai frasa predikat ke ba belakang nya ngambi ke iya enda uhh betimbal tauka enda disebut kitai uhh baka ni nyebut nya uhh beseling uhh betimbal beseling. Chunto ayat baka ayat ke bisi digaga ku ditu iya nya Insam meli ruti ba kedai. Udah nya ayat kedua Insam meli beras ba kedai. Udah nya uhh predikat tu tadi iya ke ba kedai dua iti nya sebaka kitai deka muai iya ngugur ke frasa predikat iya tadi. Nyadi ayat ti udah digugur iya deka uhh di uhh nyadi baka tu, Insam meli ruti enggau beras ba kedai. Ayat nya tadi deka ditambah enggau jaku penyambung tunggal nya, iya nya enggau. Nya alai, ngugur frasa predikat tu uhh keni madah ulih meri meri reti ke manah agi mah reti iya. Meri uhh munyi iya pun nyamai agi didinga kitai lembi kitai enda nimbal iya baru munyi frasa predikat nya tadi. Okey nya aja ari aku. Okey terima kasih. Okey tu uhh ka di padah ku enggau lenak agi tu legi. Nombor dua dalam proses uhh transformatif generatif tu kan bisi tiga proses tadi nyadi ke lumur dua iya nya proses nusun baru. Nyadi nitih ke pansik Karim taun 2008 madah ke proses nusun baru tu siti proses ti ngubah tukuh enggau tusun leka jaku dalam ayat asal lalu ditumbuhka baru dalam struktur ayat ti pemadu engkeman. Reti iya nya tadi ayat gramatis enti dalam uhh nyamai agi dipereti kitai deh. Udah nya taja pen ayat nya ditusun baru tang reti iya nadai berubah. Lalu bisi tiga iti proses dalam proses nusun baru ayat iya nya keterubah iya nya proses nusun baru frasa nama nyadika subjek, kedua proses nusun baru frasa nama nyadika objek enggau ke penudi iya nya proses nusun baru ari ayat tunsang. Okey tu tiga iti proses nya tadi lalu ditu aku ka madah enggau lenak nama reti proses ketiga-tiga iti proses nya tadi. Keterubah nya tadi proses nusun baru frasa nama nyadika subjek. Reti iya ditu dalam proses tu struktur ayat aktif berubah nyadi ayat pasif. Ba ditu objek nyadi ke pun ayat tauka ba mua ayat nya. Legi kitai meda chunto iya. Udah nya nombor dua proses nusun baru frasa nama nyadi ke objek. Ditu proses tu nyadi tauka ulih dipeda kitai dalam ayat aktif transitif ti bisi ngundan dua iti objek dalam ayat nya. Udah nya iya ke penudi proses nusun baru ngena ayat tunsang tauka ari ayat tunsang. Reti iya, nama-nama ayat pelasar tauka jenis ayat nya ditunsangka baru, nya iya dalam kategori ba proses nusun baru ari ayat tunsang. Nya reti iya. Okay. Ke next. Okay, tu tu aku ka nerangka enggau lenak agi ari chunto chunto proses nusun baru nya. Okay, keterubah nya chunto proses nusun baru frasa nama nyadika subjek. Chunto ditu aku ngena apai macha surat khabar. Udah nya surat khabar nya dibacha apai. Nyadi penerang dalam tu surat khabar dalam ayat lumur dua tu kebendar iya objek ke udah ditusun Nyadi pun ayat ari proses transformasyen aktif ngagai ayat pasif lalu subjek asal iya nya apai ba ayat lumur satu tu pindah ngagai penuduk pengudah jaku pengawa iya nya dibacha. Nyadi reti iya tadi surat khabar tu uhh subjek tu tadi kan enda iya ba lumur satu tu surat khabar tu nyadi subjek nya nyadi bila iya nyau ke depan nyau nyadi. Nya iya nyadi uhh ni ku orang nyau nyadi pasif iya laban tadi iya udah aktif dan nyadi iya pasif laban iya bisi tambah mega iya bisi ngena uhh jaku pengawa ke ngena ni ke tu ke depan tu di tu dibacha kan iya ari macha nyadi dibacha nyadi iya udah nyadi aktif lalu ngagai pasif. Nya. Nombor dua mah. Okey, tu chunto proses nyusun baru frasa nama nyadika objek. Okey, chunto, pengajar awam meri bala nembiak ruti. Nya nombor dua nya tu iya udah ditukar baka udah ditusun baru lah reti iya. Pengajar awam meri ruti ngagai bala nembiak. Ditu kitai meda iya laban tu tadi okay, ayat ba lumur satu tu iya bisi dua iti objek. Kan ditu selalu nya subjek baru kitai uhh ngagai objek ne laban kitai ke kan meda subjek enggau predikat nya. Ba predikat nya selalu nya bisi objek. Nyadi enti ba ditu reti iya ayat ba lumur satu bisi dua iti objek iya nya nembiak. Nembiak objek ti keterubah enggau ruti objek kepenudi. Kitai ulih meda ditu ah ba lumur satu tu. Bala nembiak tu objek iya ke keterubah dalam nya denya ruti objek iya ke nombor dua. Denya dini proses nyusun baru tu nyadi maya tu. Ba ayat nombor dua, penuduk objek ruti nyadi objek ti keterubah dalam ayat nya pengudah jaku pengawa meri. Okey tu tadi deh. Meri lalu penuduk bala nembiak dalam ayat nya nyadi objek kepenudi pengudah ditambah jaku penempat nya iya nya ngagai. Reti iya tadi nyu betukar nyu betukar uhh penuduk seduai iya. Nya iya uhh bisi proses nyusun baru lah ari segi uhh objek nya. Okay udah nya. Okay tu uhh proses ti kepenudi dalam proses nusun baru iya nya uhh proses nusun baru ari ayat tunsang. Okay chunto tu nyamai dipeda kitai laban selalu digaga bala nembiak. Okay sida janta diau ba Miri. Nya nya ditunsangka kitai. Ba Miri sida janta diau. Reti iya tadi nadai nadai lari sebenarnya. Nyadi ba ayat lumur dua nunjukka predikat nya okey predikat diau ba Miri ba ayat lumur satu tau eh tadi ditu. Diau ba Miri dibaika pun ayat lalu dia proses ayat tunsang tu nyadi laban predikat nya tadi nyau pulai ke mua tauka pun ayat sereta iya lalu nyadi fokus dalam ayat nya. Predikat nya lalu nyadi baka subjek lah ba dalam nya kitai nyau meri fokus nya deh. Tu tu asal iya uhh ditusang ke baru ayat dalam tai ke digaga kitai nya tapi iya agi meri reti ti sama. Nya aja iya. Terus. Okey. Tu ya. Ku nyambung proses iya ke ketiga. Ketiga tu proses iya dikelala kitai proses ngerekai ke ayat. Nyadi ditu konsep ke dipadah aku ngerekai ke ayat tu bisi dua iti. Ngerekai tu udah mai reti ti mandang ke proses nya ngerembai ke siti-siti utai. Enti dalam konteks ke dipelajar ke kitai tu ngerembai ke ayat. Nya alai proses ngerekaika ayat tu nyadi ari ayat pelasar ngagai ayat tumbuh ti nerima tusun tauka atur ti baru. Lagi kitai meda chunto ke dipandang aku ditu. Lalu dalam proses ngerekaika ayat tu bisi empat iti konsep iya nya ngerekaika frasa nama nyadi subjek, ngerekaika predikat, ngerekaika ayat ngena jaku penyambung, ngerekaika ayat nengah transformasyen eh complementation. Okay, minta ampun ah. Ditu bisi empat iti chunto ngagai empat iti proses ke dikena kitai ngerekaika ayat. Keterubah tadi iya nya ngerepaika frasa nama nyadi subjek. Chunto diberi aku ditu bisi dua iti udah nya Chunto ke C lagi iya nya ayat udah dikerembaika kitai ya. Okey, chunto A nya Ana nembiak sekula primari satu. Ditu kitai ulih meda subjek dikena iya, iya nya frasa nama. Okey, B nya Ana nya menyadi Dian. Ayat tu pan mandangka ayat frasa nama. Ayat uhh nyadi ayat A enggau ayat B tu ukai ayat ke sebaka. Udah nya baka ni chara kitai ngerembaika iya? Uji kitai meda iya ngagai chunto C. Ana nembiak sekula primari satu nya menyadi Dian. Kitai nyambungka ayat nya tadi, nyambungka ayat dua iti ayat nya laban orang ke di dipadah kitai ditu iya nya Ana orang ke sama. Tang Ayat ke A nya iya mandangka Ana tu nembiak sekula. Nyadi ayat B nya Ana tu menyadi Dian. Baka ni chara kitai ngerembai? Kitai nyambung ayat nya tadi ngagai ayat frasa nama baru. Frasa nama nya nyadika subjek. Okey, lalu iya ke nombor dua, kitai ngerembaika predikat. Ram kitai meda chunto A enggau chunto B. A aki janta meli buah rian ba tamu. Aki janta meli buah rian ba tamu. Lalu B buah rian nya lunak. Utai ke disebut sida ditu ti sama iya nya buah rian. Ayat A enggau B nya ayat pelasar ti bedau nerima proses pengerembai predikat. Aram kitai meda ayat ti udah dikerembai ba C. Aki janta meli buah rian ti lunak nya ba tamu. Buah rian ti lunak nya ba tamu. Baka nya chara iya ngerembaika predikat nyadika siti ayat. Lalu C, eh lalu ke nombor tiga, ngerembaika ayat ngena jaku penyambung, chunto diberi aku ditu, Suzana rindu macha bup. Aku ngena B agi, Sulang rindu macha bup. Orang ke dikena aku ditu subjek iya enda sebaka tang predikat iya sama. Baka ni ka kitai ka ngabungka ayat tu nyadi siti. Ha, nyadi siti iya ngena uh, jaku penyambung. Jaku penyambung tu mayuh baka reti baka, tang, enggau, semina, lu, taja enggau ti bukai. Uh, iya ke engkeman dar kena ayat dua iti tu kena kitai ngerembaika ayat tu Suzana enggau Sulang rindu macha bup. Suzana enggau Sulang rindu macha bup. Ti jaku penyambung dikena aku ditu enggau. Jaku predikat nya tadi agi sebaka rindu macha bup semina Suzana enggau Sulang nya. Okey lalu keempat kepenudi ngerembaika ayat nengah complementation. Chunto ditu kitai mesti bagas belajar. Nombor B apai enggau indai berasai temegah ati. Dia kitai beratika ayat A enggau ayat B tu tadi enti kitai beratika baka nya aja iya nadai bekait. Tang baka ni ayat tu ulih dikerembaika nyadi ayat ti bisi mai uhh bekait enggau pangan diri. Baka tu chara kitai ngerembaika iya peda kitai ba C. Kitai mesti bagas belajar ngambika apai enggau indai berasai temegah ati. Baka nya kitai ngait ke duit ti ayat A enggau ayat B nya tadi. Nyadi iya udah bisi proses complementation laban ari jaku leka jaku ti. Tu chara kitai ngerekaika siti-siti ayat enggau empat iti proses tu tadi, empat iti konsep. Nyadi ngerembaika frasa nama nyadi subjek, ngerembaika predikat, ngerembaika ayat ngena jaku penyambung enggau ke penudi ngerembaika ayat nengah complementation. Nya proses ke penudi iya ari kami tiga. Lalu kitai datai ba pengujung iya. Pengujung iya aku ulih meri simpul ditu. Nya alai ba penemu kami tiga tadi teori transformasyen generatif tu ke ditempa Noam Chomsky amat beguna dalam penemu pelajar kitai linguistik lebih agi baka kami tu nang belajarka jaku Iban ke standard. Nyadi penemu tu sigi amat patut endar dipelajarka kami lalu didalamka dalam penemu kami. Kebuah pia teori tu nyadika malin ngagai raban pengajar jaku lalu ulih dikena mantu dalam nerangka sistem jaku Iban ke standard dalam nempa ayat, nempa jalai jaku, struktur ayat ti bepelasarka rumus tauka atur ti nemban. Pia mega teori Noam Chomsky tu beguna amat laban tiap iti leka jaku, frasa tauka ayat ulih dikerembaika beduduk ari ayat pelasar tauka jaku pelasar lalu ulih ditempa nyadi ayat tumbuh. Nitihka tiga iti proses ke dipadahka tadi lah. Proses tu mandangka pelajar dalam jaku Iban ti standard. Tu unik sereta ulih ngangkatka daya pikir, kreativiti enggau inovasyen nembiak sekula enggau bala pengajar. Laban enti kitai beratika enggau dalam agi, tiga iti proses nya tadi sigi udah nemban endar. Nya alai enti kitai uhh mansik enggau silik sapa Noam Chomsky tu, iya tu digelar apai linguis. Nya alai orang orang bukai tauka raban pengajar bukai ke belajar ke jaku sigi be bemalin ke Noam Chomsky tu. Laban ti kitai meda ari tusun ayat, ari konsep ayat, struktur ayat bisi nya frasa nama, bisi nya frasa adjektif, bisi nya frasa pengawa enggau bisi frasa penempat ke dikena kitai empat iti konsep nya enti kitai belajar ke jalai jaku ba sekula. Nya alai ba penemu aku jaku Iban ke standard tu udah ditempa ari Noam Chomsky, penemu Noam Chomsky teori transformation generative. Ba penemu aku. Bisi uhh tambah bukai seduai pengajar Idah enggau Angelina bedau kitai tutup. Okey nyadi simpul aku mega uhh enda jauh uhh lari ari ngi simpul pengajar Agatha nya tadi. Teori Noam Chomsky tu endang beguna bendar ngagai pengajar kelebih agi pengajar ke pengajar jaku Iban. Baka kami ke agi belatih tu nah agi keniru nyebut nya. Agi training ha. Laban utai tu uhh enti kami nemu keni nyebut nya teori tu tadi kami senang kami bala pengajar tu senang lah keni ngajar bala nembiak ba sekula senentang lebih-lebih agi senentang uhh proses baka nya tadi dalam transformation generative nya bisi proses ngugur, proses nusun enggau proses uhh ngerekai. Ketiga-tiga proses tu endang sigi dikena setiap kali kami ngajar bala nembiak lebuh sida iya begagaka ayat enggau ngaga karang. Nyadi utai tu endang sigi uhh keni nyebut nya penting beguna. Beguna ditemu bala pengajar ke agi uhh baru ka ngajar baka kami tu meh. Nya aja penemu aku. Nyadi enti ba aku empu tauka simpul penemu aku empu nadai jauh ari seduai pengajar Agatha enggau pengajar Ideh uhh teori tu beguna amat nyadi kemalin. Ba ambi ke banding enti maya nembiak uhh bejaku kitai ulih ngemetulka enti utai nya bisi salah. Kitai ulih bepelasarka teori tu mega. Pia mega kitai ulih nyadika utai tu. Malin lebuh kitai meresa. Meresa uhh keni sida iya nempa jalai jaku, nempa ayat enggau mayuh macham agi. Kelimpah ari struktur ayat tu chara nembiak bejaku pun sida iya ngenataika uhh buah runding betul kena chara ayat nya kitai pun ulih bepelasarka teori tu. Nyadi bagi aku enggau. Um bagi aku enggau pengajar semua lebih kurang sama. Okay penemu iya tauka simpul iya ujung iya nama tuju uhh teori teori sapa tu tadi Noam Chomsky. Nya aja ari aku pengajar. Au agi bisi uhh penemu bukai seduai. Nadai agi pengajar ida. Ti simpul ke dia sebedau kitai nutup. Okey. Nyadi pengambis iya bantai asil kami tu tiga tadi nerangka senentang ayat eh bukai ayat transformatif generatif. Keni chara kitai proses ngubur, proses nusun enggau proses ngerekai. Ketiga tiga iti tu tadi udah diterangka kami tiga seraban. Nyadi naka tu aja bantai asil kami tiga baka ke sehari tu. Terima kasih ngagai Pengajar Agatha enggau Pengajar Angelina ke sama udah bekunsika penemu enggau mega keni nyebut nya banding malin dikena kitai neruska dikena kitai ngemanjai eh bukan ngemanjai minta ampun dikena kitai nempa madah ke utai nya transformasyen generatif tu tadi beguna bendar ba pelajar sekula kelebih agi jaku Iban. Terima kasih.